Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom viv ncaus los yog ib tsoom tub ntxhais ntxhais hluas sawv daws, tsoom mloog sawv daws na. Hnub no kuv yuav muab ib zaj sab sij huam coj los piav rau peb sawv daws tau mloog, hais txog nraum tawm peb tib neeg es lub pob tsaig no ho hlw los ua neeg lawm na. Yeej ib txwm hais sab sij huam los yog hais dab neeg puag thaum ub thaum i hais tias peb tib neeg no yog liab los thawj, lub ntsej muag kheej kheej li liab lub xwb na, yog cas ho los hlw ua pob tsaig li no. Kuv zaj dab neeg los yog zaj sab sij huam no nws yuav hais mus txog ntawm peb tib neeg lub pob tsaig no hlw na. Puag txheej thaum ub ces muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Maiv Muam Paj Ntsha no, nws kuj yog neeg zoo nkauj heev. Ho muaj ib tug hu ua Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag no, nws kuj yog ib tug neeg zoo nraug heev ces no teb chaws kuj cav cav hais tias Muam Paj Ntsha los kuj zoo zoo nkauj phim phim Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag xwb, ho Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag los zoo nraug heev sib sib phim li no ces no Muam Paj Ntsha thiaj hais rau Muam Paj Ntsha niam hais tias, Niam, koj tuav peb teg nplej caug es ntim rau kuv, kuv yuav mus xyuas Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag nyob tom taug tus zoo nraug os. Ho Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag los hais tias, Niam, koj tuav peb teg nplej ntsha es kuv yuav mus xyuas Muam Paj Ntsha nyob tom peg tus zoo nkauj nawb no ces ob tug thiaj tuaj mus sib xyuas lauj. Ces tuaj tuaj txog ntawm ib lub nram tiaj ces thiaj tias, Koj mus dab tsi os leej yawm dab? Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag tias, Luag tsuas cav Muam Paj Ntsha nyob tom peg tus zoo nkauj, kuv yuav tuaj mus xyuas. Es koj mus dab tsi os tus muam? Muam Paj Ntsha tias, Luag tsuas cav Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag nyob tom taug tus zoo nraug es kuv yuav tuaj mus xyuas. Os, Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag twb yog kuv os, Muam Paj Ntsha los nws kuj yog kuv thiab os no ces nyias zoo zoo nyias nkauj nraug lauj. Ces ob tug sib sib nyiam ces ob tug sib yuav, sib yuav nyob tau peb xyoos ces Muam Paj Ntsha thiab Txiv Txiaj Toog nkawd ua neej nyob ces Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag hais rau Muam Paj Ntsha hais tias, Muam Paj Ntsha, kuv kawm qeej tsis tau txhij na, kawm raj tsis tau txhua. Koj nyob es kuv yuav rov qab mus kawm qeej kawm raj na. Ces Muam Paj Ntsha thiaj hais rau Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag hais tias, Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag, koj mus es mus txog pem roob es no cov kev sib tshuam puag pem na, es txoj nram hav nws yog mab sua kev ua luam na, txoj nruab nrab yog poj ntxoog kev ua nyab es koj mus no ces koj mus txoj pem toj thiaj yog txoj kev mus kawm qeej kawm raj nawb mog. Ces Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag thiaj mus lauj. Ces mus txog puag pem ces ua cas txoj nruab nrab du du tawm plua tshauv tog, ho txoj pem toj fab fab, txoj nram hav fab fab ces Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag saib saib, ab, cas Muam Paj Ntsha ho hais li es txoj no fab tag, ob txoj kev no fab tag npaum. Tej zaum nim no neeg mus mus ntshe mus txoj nruab nrab xwb, ntshe Muam Paj Ntsha los lawm ntev ntev Muam Paj Ntsha tsis paub lawm. Ces nkawd thiaj li, nws thiaj pais lauj, nws pais txoj nruab nrab ces mus mus ib ntsis os, cas mus ntsib ib tug niag poj ntxoog pw hauv kev tib tug, zoo cas rau hauv kev tib tug txawv txawv hauv kev ces nws thiaj tias, Leej muam, koj sawv kuv yuav mus kawm qeej kawm raj os, lig kuv lawm kuv yuav mus tsam kuv mus tsis txog. Poj ntxoog tias, Ab, leej yawm dab, koj yuav mus koj mus koj, kuv li kuv yeej ib txwm pw hauv kev no, neeg tuaj los neeg hla, dab tuaj los dab hla. Txhob hais li koj, koj tsij sawv kuv yuav mus. Ob, neeg qhaib dab qhaib neeg txawm teb raug ib txwm kuv yeej nyob hauv no na, koj yuav mus los koj mus koj no ces sib hais sib hais ces niag poj ntxoog tsis sawv lauj. Ces Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag thiaj hla hlo lawm lauj. Ces niag poj ntxoog muab Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag nqe kiag ces Txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag ntog kiag lauj. Ces tuag ces niag poj ntxoog muab ev mus rau puag tom xeev laus ntug teb. Txog tod ces mam tias sawv los mas leej yawm dab no ces hnov dheev los nyob tom xeev laus ntug teb lauj. Ces nws nyob nyob tshaib tshaib plab ces nws xav hauv nws lub siab tias, ab, cas yus tsis noj yus muam Paj Ntsha lus, es tsam no yus los no poj ntxoog muab yus ev los no tshaib plab tag npaum no, yus ua li cas yuav noj dab tsi? Ces niag poj ntxoog hais tias, es koj nws tshaib tshaib plab os, kuv twb tsis tshaib os, koj twb tias koj tsis noj koj muam Paj Ntsha lus koj thiaj tshaib tshaib plab ne, koj nyob kuv mam mus nqa mov koj noj no ces thiaj khiav mus nyiag txiv xeev laus cov tub nyab cov mov su los rau noj lauj. Ces lawv niaj hnub tuaj mus ua teb ces niag poj ntxoog ntawd niaj hnub nyiag nim no txiv xeev laus cov tub cov nyab cov zaub mov coj los rau txiv Txiaj Toog Nplhaib Zaj noj ces nyiag nyiag ces lawv tsis tau su noj ces muaj ib hnub ces tus tub ntxawg, txiv xeev laus tus tub ntxawg mus txog tsev thiaj tias, txiv, peb mus teb, peb tej zaub tej mov ploj ploj peb tsis laib zaub mov noj lawm. Au, nws muaj li ntawd thiab muaj hos. Ces thiaj mus nug tus tub hlob, tus tub hlob tias muaj kawg. Me tub, yog hais tias muaj li hais no ces nej coj kuv pab aub vaug mus. Ces thiaj coj pab aub vaug mus lauj. Ces mus txog hnub ntawd ces poj ntxoog hais tias, leej yawm dab, hnub no lawv coj liab muag tuaj ces ntshe yuav nyuaj lauj no ces ib ntsis tav su ces nws de tau ib daim nplooj muab rau txiv Txiaj Toog Nplhaib Zaj kwv. Leej yawm dab, koj kwv rev nplooj no na, koj kwv zoo es koj txhob pub qaij kiag os, yog koj pub nyuag qaij ces no lawv muab tau kuv ces koj txom nyem ntag os. Aw, muab rau txiv Txiaj Toog Nplhaib Zaj kwv ces niag poj ntxoog khiav khiav mus yuav luag txog lub kawm, nws muab tib qaij aub pom nws ces aub tom tsauj zis rau nws ces nws khiav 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 ces txiv Txiaj Toog Nplhaib Zaj rov qab kwv kiag zoo zoo poj ntxoog tsis pom lawm ces cov aub tsis pom ces poj ntxoog khiav khiav los txog tsev, los txog tom txiv Txiaj Toog Nplhaib Zaj. Ob, cas koj tseem ua cas thiab? Kuv ntsia ntsia koj mus, kuv tsaug zog hlias es kuv rev niag nplooj qaij xwb. Ua, koj txhob ua li os, tsam ib ntsis liab muag muab tau kuv, koj txom nyem os, koj kwv zoo na, npaj no koj txhob ua qaij, koj txhob tsaug zog kiag os. Aw, ua li mas poj ntxoog thiaj muab rov qab kho kwv rau. Nws khiav khiav mus, niag poj ntxoog khiav khiav mus txog ntua lub kawm, nws ntsia mus khoov ntshis rau lub kawm ces nws muab niag rev niag nroj tib cuam pov tseg. Ces pab aub vaug sib hlo hnyev muab nws niag poj ntxoog tom tuag, cov tub cov nyab nqa txuas roob hlau los nrog ntaus muab niag poj ntxoog ntaus tuag. Ces nws saib tuag ces nws nyob nyob ib ntsis ces nws thiaj maj mam xaub los tim ntug teb. Ces aub sib hua hnyev rau, lawv tias tsuag tsuag tshuav ib tug niag tid thiab. Ces txiv Txiaj Toog Nplhaib Zaj thiaj tias, lawv, nej ntaus nej cov vaug es kuv los txog kuv mam piav qhia nej os no ces lawv thiaj muab cov aub ntaus ces tsis pub tom ces nws los txog nws thiaj piav qhia tias nws yog neeg xwb. Ces poj ntxoog muab nws ev los rau ntawd, poj ntxoog los nyiag lawv cov mov mus rau noj no ces no yog li ntawd ces zoo nraug ces cia muab yuav peb muam ntxawm lauj no ces cia muab yuav niag muam ntxawm ces tsaus ntuj ces los tsev ces tus me tub ntxawg khiav khiav los tias, niam txiv, hnub no peb coj peb pab vaug mus peb tau ib tug yij ntxawm zoo nraug tiag no ces los txog zoo nraug tiag lauj ces cia muab yuav tus muam ntxawm lawm tus ntxhais ntxawm lawm ces niaj hnub mus ua teb lauj, mus ua teb ces nws kho kho siab nws nco nco nws muam Paj Ntsha ces mus ua teb ces noj su tag cov tub cov nyab pheej tsaug ib tsig zog ib tsig zog mam mus ua teb ces nws tsis tsaug zog nws nim no pheej txua raj, txua raj ces txua txua tau ob peb hnub tau ib lub raj ces no muaj ib tsob niag ntoo vau ntawm tsev ntawd rau tom ntug teb ces khaum tau ib lub pob zeb ces no noj mov tsuag tsuag tag ces cov tub cov nyab lawv tsaug zog tag ces Nws pheej nkaus hlo lub raj ces nws mus taug kiag yav cav ntawd mus zaum kiag tom lub pob zeb yav cav tod ces yav ntoo mus khaum tod ces nws zaum kiag saum yav ntoo, tso ko taw hlauv kiag lub pob zeb ces nws tshuab lub raj ntawd. Xyoob Laib Lwm, noob pem tsis cuag noob paub, kuv niam tshiab tsis cuag niam laus, noob paub tsis cuag noob pem, kuv niam tshiab tsis cuag niam nram ntej ne Xyoob Laib Lwm os. Ces nws quaj lauj, nws quaj quaj lawm xwb ces nws niaj hnub mus tshuab li ntawd ces tshuav tus xeev laus tus tub ntxawg yog me nyuam yaus nws tsis tsaug zog, nws pheej niaj hnub hnov ces nws thiaj los hais rau xeev laus tias, Sis kuv txiv, peb mus ua teb sis, kuv tus yij ntxawm sis nws pheej tshuab tshuab raj lawm. Nws tshuab raj hais tias Xyoob Laib Lwm noog pem tsis cuag noog paug, niam tshiab tsis cuag niam laus no sis nws quaj quaj lawm no. Ces txiv xeev laus thiaj hais rau tus tub hlob tias, Me tub, koj mus koj mloog mog, yog hais tias nws tshuab li ntawd tiag kom nws txhob tshuab tshuab es tsam ib ntsis muaj nkhaus tes nkhaus taw rov los dib tau nws no na. Ces koj mus koj mloog os. Ces hnub ntawd mus teb ces tus tub hlob tsis tsaug zog ces noj mov tag tus tub hlob ua txuj pw ces tsis tsaug zog ces nws nkaus hlo lub raj taug kiag yav cav mus zaum kiag puag tom lub pob zeb ces nws muab lub raj tshuab hais tias, Xyoob Laib Lwm, noog paug tsis cuag noog pem, kuv niam tshiab tsis cuag niam nram ntej, noog pem tsis cuag noog paub, kuv niam tshiab zoo tsis cuag niam laus. Ces nws quaj quaj lawm lauj. Ces tus tub hlob thiaj hu tias, Yij ntxawm, koj los tom no kuv hais koj. Nws thiaj los txog thiaj tias, Es cas koj pheej tshuab raj li ntawd? Koj txhob tshuab tshuab raj ntawd mog, tsam muaj nkhaus tes nkhaus taw rov qab los yuj tau koj na. Es yog koj muaj no ces koj qhia rau peb os. Ces tias, Kuv muaj kuv niam loj nyob puag nram nrad puag nrad, es kuv tuaj mus kawm qeej kawm raj poj ntxoog muab kuv ev los lawm xwb. Kuv nco nco kuv niam loj kuv thiaj pheej tshuab. Yog li ntawd no ces koj txhob tshuab tshuab mog. No ces tsaus ntuj los tsev ces thiaj los qhia xeev laus ces xeev laus tias, Ob, yog muaj niam loj, yog me vauv ntxawm muaj niam loj tiag ces nej xa me vauv ntxawm mus na, es nej pais no ces no nej coj kuv pab vau mus es nej mus, yog hais tias me vauv ntxawm tus niam loj zoo dua ces nej coj, nej tso pab vau tos kuv me ntxhais ntxawm nej rov los, yog hais tias kuv me ntxhais ntxawm zoo dua ces nej tso aub tos nws niam loj nej rov los na. No ces ua li lauj, ces kaj ntug tag kis lawv thiaj mus lauj. Ces pais pais yuav txog tus niam loj txog Maum Paj Ntsha tsev ces thiaj hais tias, txiv txiaj toog Nuj Nplhaib Zas thiaj hais tias, Cov dab laug, niam dab laug, nej lawv qab mog es kuv yuav rov qab, kuv yuav mus hais rau kuv niam loj tsam kuv niam loj tsis paub no ces txiv txiaj toog Nuj Nplhaib Zas thiaj khiav khiav lawm lauj. Khiav khiav ua ntej mus ces mus txog ntua ces tias, Kuv me Maum Paj Ntsha, kuv hais rau koj mog, kuv tsis noj koj lus, kuv mus tau rau poj ntxoog kev ua nyab, poj ntxoog muab kuv ev mus rau ntawm txiv xeev laus ntug teb, lawv tso aub vau tom nim no poj ntxoog tuag es lawv muab kuv yuav lawv muam ntxawm lawm na. Es koj ua siab zoo zoo mog, tuaj txog lawv yuav tso lawv aub tom lawv muam ntxawm, lawv yuav rov qab es koj tsis txhob kheev nawb no ces Maum Paj Ntsha thiaj li xuav cua lawv cheb vaj cheb tsev du lug ces nkaus hlo hniav tooj dhos nkaus, nkaus hlo hniav kub khom dhos nkaus rau ces Maum Paj Ntsha zoo zoo nkauj lauj. Ces lawv tuaj txog tom kev ces Maum Paj Ntsha twb khiav khiav mus tos, Nej tuaj los cov dab laug, niam dab laug no ces lawv tias, Ob, zoo nkauj dhau heev ces tso aub tom peb muam ntxawm peb yuav rov qab lauj no ces Maum Paj Ntsha thiaj khawm nkaus tias, Kuv tsis kheev os mog, nej txhob tso tom, Yog tsis muaj nej ces kuv txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag twb los tsis txog kuv. Muaj nej kuv txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag thiaj rov qab los txog, nej tsis txhob tso tom na no ces no thiaj tsis pub tom ces thiaj mus tom tsev ces thiaj mus npaj dej npaj cawv ces thiaj li mus haus dej haus cawv tau peb hnub peb hmos ces lawv thiaj rov qab los tsev lauj. Ces los txog ces thiaj los hais rau txiv Xeev Laus tias, Niam thiab txiv, tau luag tshuab raj li ntawd los luag niam loj mas txawj zoo tiag tiag. Zoo xob zoo xu cuag Xeev Laus lub qub txhua, zoo tas zoo thiab cuag Xeev Laus lub qub ntxiab xwb os no ces niam thiab txiv thiaj tias, Tso xov mus kom tuaj wb saib seb no ces niam Xeev Laus txiv Xeev Laus thiaj tso xov mus ces txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag thiab Muam Paj Ntsha thiab Ntxawm lawv thiaj tuaj saib txiv Xeev Laus ces tuaj txog ces zoo nkauj ces zoo xob zoo xu cuag Xeev Laus lub qub txhua, zoo tas zoo thiab cuag Xeev Laus lub qub ntxiab ces niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus thiaj zaum ces uas muab lub pob tsaig ob lub tsawj teg no nias no ntsia, ntsia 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 Muam Paj Ntsha ces ua neeg lub pob tsaig no thiaj li zawj kiag ces thiaj ua lub pob tsaig neeg los li no lawm na, thiaj tsis kheej li os. Nim no liab lub na, ces tuaj nyob tau ob peb hnub ces Muam Paj Ntsha thiab txiv Txiaj Toog Nuj Nplhaib Zag lawv rov los lawm tsev lawm ces neeg lub pob tsaig no nws thiaj txawj hlw los li no. Ces kuv zaj sab sij huam los xaus li no na ib tsoom mloog sawv daws na. Sawv daws ho pab mloog mloog kuv zaj sab sij huam seb yog li cas peb tib neeg thiaj muaj pob tsaig los zoo li no, nws yog keeb kwm thaum ub ces los li no thiaj li zoo li peb tib neeg no lawm na. Tsoom mloog sawv daws na, los xaus li no peb mam ho sib cog mloog dua lawm yav tom ntej los yog peb ho mam rov nug seb twg ho paub ntau tshaj qhov no peb mam ho kawm coj los piav rau sawv daws mloog toj dua nawb.